Ech mengen, et geet hei eigentlech ëm d'Voiture de, de société. Et ass esou, datt do gëtt et e Regime. Dee Regime, dee, dee gëtt iwwerschafft. An Zukunft soll esou sinn, datt quasi exklusiv dann nach elektresch, voll elektresch Autoen iwwert de Leasing méiglech sinn. Ech mengen, de Claude Turmes ass awer e bësse falsch verstane ginn, well de Claude Turmes huet net gemengt, datt mer elo géingen d'nächst Joer de Leasing esou veränneren, datt mer géingen soen, zum Beispill, et gëtt just nach 100 Prozent Elektroautoe gefërdert. Dat wär och net realistesch, dat weess hie jo och. Och dee Secteur, deen weess, datt d'Zukunft nëmme ka sinn, wa mer klimafrëndlech Autoen hunn. An déi eenzeg klimafrëndlech Autoen, déi et eigentlech gëtt, dat si voll elektrescher. All anerer hunn CO2-Emissiounen. An dofir ass d'Richtung do ganz kloer. An dat steet am Klimaplang an dat wäerte mer als Regierung och esou ëmsetzen. Ech wollt zwar just eng Kéier kuerz, entschëllegt mech dofir, eng Kéier drop zréckkommen, wat d'Plug-in Hybriden ubelaangt. Mir haten dann och an engem Videocall mat der Madame Dieschbourg a mam Här Turmes, deet mer leed, datt en erëm eng Kéier mat an d'Spill kënnt, deen einfach, deen dann pauschal dann och erëm eng Kéier gesot huet, Voilà, ech gleewen net un de Plug-in Hybrid. An d'Madame Dieschbourg huet dat och gesot. Mee anscheinend wär awer dann och do de Glawen net, fir dat nach weider ze förderen. Ech mengen, datt de Claude, Mir verstinn net alles falsch. Nee, de Claude, ech mengen, de Claude Turmes, hien ass, hien ass en engagéierte Mënsch, deen natierlech ëmmer seng grouss Zilsetzungen am Kapp huet an dann a sengen Erklärungen heiansdo einfach Etappe vläicht e bëssen ze séier iwwerspréngt. Dat ass vläicht säi Feeler an der Kommunikatioun, mee ech schwätze jo vill mat em.